кредитле не да займ борчла кеслер алдына кетери түрдиле кыйын ачқа болумга түшүлсө борч боюңа ауыр жүк болып түшеди кауымла ышанган детедиле банкны база данныхында бир бузук чыгып кредит кетип каллыкты деп алай яул куру таурухта болады кредит боручка киргенле кеслерине каллай умутла эттиргенлеринен мда керти чот калай болганыннан айтайык Бірінші алдаук сезім. сизди ай сайын төлөңүзнү болжалы өтіп кредитора билдирмей қойған эсе сизди борчуңузну ол унутканды деген кредит берген организация кредитке келген адамға билдирге керекти төлөөнү болжалы өткеніннен. банк неда да финанс организация билдирмей қойса да ышанырга керек түлдө сизни берлииңизни ала унуткандыла деп азмыды учурум бузук болып электрон письмоне да смс келмей калды болжолу өткөн төлөөнү банк ажымсыз кредит историяланы бюросуна ашырады аны была кредит алған адамны рейтинги бузулады артта аңы кредит ачка алырга кыйыныраак боллукту тап артта кредит алыр акылы жок эсе кредит борчун төлеуін созмазга керекти күнге күнге пеняла штрафла кошулуп барлыктыла борчубуз да аны бла бирге өсүп алая ахыр 6 айны ичинде кредит алған төлөөнү болжалын 60 күннү төлөмөй турса кредиторну аннан ачканы процентлери була бүтөлөй дауларга эркинлиги барды договорну заманы да бошалмағалдай. а итчба 10 күннү төлөмөй турса адам алған ачкасын бүтөөлөй ызына дауларыктыла аны тышында да кредит алған адам төлөмөйме деп койса кредиторну сүтке берирге эркинлиги барды ол себептен просрочка ұллы болса аллай бир көп ачка кайтарга керек болукту банкка экинчи алдаук сезим кредит берген бла байламга чыкмай турсаң мен кайтарталык түлді деген кредитор була сүйлөшмөй корча мадар боллуқ түлдү Кредиті болгон адам финанс организациядан энчи данныйлери бла хайрланырга берген эркинлигин ызына алырга болукту андан соңа ол организация аңа кредит карта эм кредит ал деп тежерик түлдү. берликни үстү булаба кредит берген организация борчу болгон була эркиндиксиз байламга чыгарга боллукту төлөмөй тебиреген күндөн башлап, төрт айдан кредит борчу болгон адам кредитор була байлам тутмайма деп заявление жазарга да боллукту. алая ол аны борчунан башына бошотерик түлдү аллай заявления жазгандан сора банктан смс бла не да телефон коңгурола келлик тулдүле алая үйгө почта бла письмола ашырылып турлуктула аллай письмоланы биринде сүтке повестка кедирге да боллукту кредитор бла сүйлөшерге издемегенлик аны ачкасын ызына издеген эркиндигине тыйгыч салмайды үчүнчү алдаук сезим кредит искни болжалы үч жылды Аллай бир заманны кредитордан бу'уп айлансам борчум кетерик деген. керти да граждан кодексdе иск болжалны заманы деп болады ол заманны ичинде эркиндигине хата жеткен адам не да организация сүтке берерге болдықты. банк не да гитче финанс организация була кредит договорларга көре иск берген заман 3 жылды ол төлемей башлаган күннен теберенип саналады асламсына кредиторлар 3 жылды сактап турмайдылар кредит алған төлемей тебересе 3-4 айдан сүтке бередиле бир кауым кредит договорлога көрө нотариусну толтуруучу кагытта кол салганы ба банкла сүтке жетмегенлей ачкаларын силерге эркин ол сагатта берилиги үчүн ачканы эки үч айны ичинде сенден списать этип аларга тынч боллукту бир бирдеба банкла бла киче финанс организацияла ол эркиндикти колекторлаға берет алада бір қауым заманны ашқаны даулай даулай тұрып болмаса кеслерні атыннан алада да сүтке береді. 4 төртінші алдауық сезім сүт пегім алғаннан сора борчуңы өлшемі өсмейді төлерге ашығыш жоқты деген бир бирде сүтні постановлениясында кредит борчу болганны қайтарарға кереклі ачканы өлчемі бегитилип тұрады. ол себептен аңңа перерасчет этерге болмайды асламысындала берілігі болған төлеп башлағын банкла тазыр да пеняны да салады жорығы була ответчикке беш күн бериледи ол кесі банкка барып борчун жабарга ол заманға аны бажармаса кредитор не да коллекторлар сүт приставланы федерал куллугуна қағып жібереді. приставла борчу болған адамны кайсы банкларда шотлары болғанын ачыклап ол счетлардан банкканеда кредиторға ачка ашырырга постановления чыгарадыла ол постановленияда кайтарырга керекли борчуну тазии була пенясы бұла бірге санайдыла Қысқача сүтнү бегим алуу созылса, борчуң да өсіп барлықты. кредит борчу болгон шотларында борчун жабарча бір ачкасы жок эсе арестке салып сатарға эркин апристаланы 5 алдаук сезим берликлиден тыш кыралда бугунуу деген банктан кредит алып аны да төлемез эмес була тыш кыралга кетип анда буарма деген да хайыр келтирлик түлді. приставла отуз миң сомдон аслам борчу болып, кайтара алмаған адамны тыш кыралга жибермейд эле берилги болуп приставладан качып айланган адамны он миңден аз берилги болса да чектен өттүрлүк түлдү эле приставдан постановления келгинчи кеткен аны кайсы кыралга кеткени эрлай ачыктанады ресей де қалған рысқысы банкны борчун жабарга жетмесе аны халкла арасы розыскка берликтиле хар кыралны кесини энчи жоруклары барды Қауым кыралла аллай адамланы табып кыралларынан ызына журтларына ашырадылар Бір бир бирлер ба тыш кыраллада ырыскыларына тутмак салып борчларын төлөтирге буйрадылар адамны эки б жарым миллиондан амслам кредит борчу болуп аны төлөмезге күреше эсе ана терсле ачарга да алай болса ол тажрыйбала қалмай, тұтмаққа түшерге да 6 алтыншы алдауық сезім банктын лицензиясында кредит берүүнү үшіннен Құқ алай есе мен ээсимен та төлри түлмі деген банкла әмді банкланы ішлеріні үүннөн законға көре банкла ала кредит организациялалыла. кредит беру аланы баш жұмышларыды. ол себептен алаға энчи лицензия керек болмайды кредит берерге түрлі-түрлі источниктеден ашқаны аларға банкны әркелігі барды сөз үшін башқа банкладан өчнеда адамла капиталланы шотлары бұла вкладларында болған ачкадан алады кредит берерге. мабуду жазылғаны лицензияда адамла юридический организацияланы ачкаларынан кесіні атыннан хайырланырға. ол себептен банкны клиентлеріні вкладлары кырал законла қоруланыпты. аны бұл аллай әсілтауда болушылық түлді кредит борштадан кутулурга жетинчи алдаук сезим банкротствого берсең кредит төлөгү керек боллук түлдү деген банкротство деген бүтөө борчубузну Алай бош ketеrib qo'yarcha хисап bermеydi эm алга кредит борчу бo'lгаngа kreditni реструктуризация эtерgе не да жарашулу келишhим этерге тежерикdiле ол да болмаса, эnчи затlарыgыздан дорхга салып сатарыкdila жаңgыз мекaмi болганны үйүне тиерик ол да ипотека аманатта болмаса банкта ипотека аманатта болса, аны да сыйырлык аны тышында банкроттук адамны сырын бузады кредит историясын аман этеди андан сора кредит аларга бек кыйын болукту башка лагым жок эсе керти да банкроттук кредит проблемалардан кутултулукту кредит төлерге ашқа ачка не нетерге керекти эм алга кредитор мелан связьга чыгып болумну түзүчө айтырга керекти келишимдик табарга күрешерге керекти алай демеклик төлөө графикни түрлөндiриче реструктуризация эттириче тилеп көрүргө болокту мекямны аманатқа салып ипотека алған адам жарым жылға дере ипотека каникулы аларға эркиндиги барды ачка болым санкцияла амалтын қиын болымға түшкөн эсе аллай каникуланы қайсы бір кредитке да аларға болдықты. Дағы да бір марда борчуну башқа банкта рефинансировать эттирүү анда аз проценті бар эсе биринчи банктан договорну кескин сүзөргө керекти булайда кесиизни төлөө боломуозну Сіздерге керекті, башка төлөө графиктери ол қаллағызны. олда болмаса ба, жаңыз банкротство тире калады